Naimbaga bigat tay amin kakabsat, iti daytoy na santuan na misa, tay mandanggayan, ti panagyaman ni Gertrude, Emerald Valdez, ti Hasildo family, the Mr. and Mrs. Benedicto Valdez, ken ti pamilyada, Mr. and Mrs. Melchor Valdez, ti pamilya ni Danny Balubar, Ernesto Dagusen, ken ti pamilyada, the Louis J. Galon, ken Aya Galon, Mr. and Mrs. Mariano Gacosana, Mr. and Mrs. William Hilaria Garzana and family, Rehel Valdez and family, Mr. and Mrs. Jerry Galon, pagyaman ni Fatima Callejo, ken ti pamilyada, di pamilya ni Renato Gadot, Mr. and Mrs. Marlon Capo, ken ti pamilyada, Tilyal family, Valeriana Lial and family, Mr. and Mrs. Isidro Asuncion, ken ti pamilyada, Mr. and Mrs. Mariano de Jesus, ken ti pamilyada, Audrey ken ni Leonard Ruaburo, Mr. and Mrs. Mamerto Sonyo, ken ti pamilyada, Mr. and Mrs. Gelasio Piros, ken ti pamilyada, Mr. and Mrs. Eleuterio Sales, Mrs. Edita Sonyo, ken ti pamilyana, pagyaman ni Marian Ladislao, pagyaman ni Celso ken Emilia Rololda, Mary Ann Pahe, special intention ni Andre Puruganan, Hilario and Edna Puruganan, ken ti pamilyada, special intention ni Ricky Joy Nikki Erjo Valdez, the special intention ni Ana Gia Rodriguez, ken ti pamilyada, pagyaman ni Mr. and Mrs. Ricky Valdez, ken ti pamilyada, special intention ni Dexter John Julio, petition mass ni Efren Kumandiko, special death anniversary ni Rosalina Agaraw. Intay pa nga di kararagan dagiti akararwa, the Glory, Narding, Paeng, Martin, Kadjo, Ipen, Etring, Luis, Rosalinda, Liza, Fresca, Salvador Senior, Rosemary, Nimflor, Emerald, Antonio Rosalina, tikararwa ni Michael Cabradilla, ni Alfredo Ballucanag, ni Antonio Bello, Mr. and Mrs. Ricky Valdez, from Mr. and Mrs. Ricky Valdez. Tikararwa, all departed relatives of Kitoriano and Puruganan family. The Inocencio, Matia, Jaime, Jesse, and all departed relatives of Pahe Ramirez family. Pascual Maria Juanita Delfin Benedicto, Ernita Rios, tikararwan ni Petra Gadja, ken amin aminatayda, Mr. and Mrs. Mariano Gacosana, tikararwa da Anton, Fermin, Felix, Nina, Josephine, Catherine, Anselmo, Gloria Lourdes, Brillante, Imong, Isang, Asyong, Rudy, Itong, Anan, Sunny, Jane, Miles, Icararwada Aureliano, Bonifacio, Lorenzo, Nestor, Carlos, Angelito, ken Angela.
Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat itangal daw rambakan tayo, ti solemnidad, tinasantuan at Trinidad. Mamati tayo, nga addaan tayo iti maymay sa Diyos, nga addaan talo a persona. Ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Dahito ti Diyos Ama ngay ayat kada tayo, nangisalakan kada tayo, ken mangpaspasan to kada tayo. Agtalek tayo iti panarabay ken grasya na. Tapno nga rod maikaritay ang makirano iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managaya. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Kristo kasyan nagpakawanen naka di mo ipatubo akin damay sinaan mga sika
iti kangatwa, ket dito'y nagaapyata dagiti tattawa na iban, ibunan nagtataitan mo, nakapagrubaban na kadaydayawen na ka. Agiyaman kam kenta, gaputi na indaklang na dayag mo. Diyos na ilangitan namin, Diyos sa maman na kabalin namin, katsika po mi Jesu Cristo, bukbukto na Diyos na Kordero ni Diyos, kenanak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Asyan na kami, sikamagika, kadagiti basbasul tinupo, awatem kadaiku, Ketsika sito tukawiti, matanawan iyaman, kasyan na kami, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Kaya siksikan mo Jesu Cristo, inasal Siksikati kangatwan iti timpoyot ti Espiritu Santo, et iti gloria iti Diyos Amamen. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. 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 Kumararag tayo. O Diyos nga Ama, imbaon mo ti anak mo, tapno isuro na kadakam ti pudno, ken ti Espiritu Santo amang pasanto kada kami. Iti kasta nga inaramid mo, impalgak mo ti nakakaskas da, aw a misteryom. Iti panangipaduyak-yak mi ti pudno apamati,
Tulungan na kam kadi amang bigbig ti gloria ti agnanayon na kinatalom. Ken agrokbab iti may sa akin na Diyos mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ti Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao. Sukimaten yu tinapalabas. Ti tiyempo sakbay anayanak kayo. Manipod iti tiyempo apanang parswa ti Diyos iti tao ti rabaw ti daga. Sukimaten yu tentiro alubong. Adda kadi na indakla na banag akas iti daytoy anapasamak. Adda kadin nakadamag iti pasamak akas iti daytoy. Adda kadin tattao a nagbiag kalpasan ti panakangegda iti maysa a Dios a nagsao kadakwada manipod iti apoy akas kada kayo. Adda kadin uray anya a Dios a nakaitured a nangala kadagiti tattao iti panangituray ti sabali a nasyon akas iti naramid kada kayo ti Apo a Diosyo ijay Ehipto. Iti imatang yu, inaramat na tinaindakla na bileg ken panakabalin na. Inyeg na dagiti didigra ken gubat. Nagaramid ka dagiti milagro ken nakaskas daw banag ket pinataod na dagiti nakabutbuteng nga pasama. Ngarud, lagi penyo daytoy itangal daw ket di yu liplipatan. Di Apo ti Dios sa dilangit ken ditoy daga. Awan ti sabali a Dios. Tungpalen nyo dagiti bilin na nga inted ko kada kayo itangal daw. Tapno nasaya at ipagbanagan nyo ken dagiti kapututan nyo. Itultuloy yun to ti agnaed iti daga nga inted ko. Nga inted kada kayo ti Apo a Diyosyo. Tapno tagikwaen nyo iti agnanayon. Isao ti Apo. Naragsak ti nasyon na pinili ti Apo nga agpaay ken kuana. Naragsak ti nasyon na pinili ti Apo nga agpaay ken kuana. Nalinteg ti sao ti Apo. Mapagtalkan dagiti amin nga aramid na. Ayaten na ti kinalinteg ken hostisya. Napno ti daga ti dagbalbaliw nga ayat na. Naragsak ti nasyon na pinili ti Apo nga agpaay ken kuana. Babaen ti bilin ti Apo, naparsuwa dagiti langit. Babaen ti balikas na, naparsuwa ti init, ti bulan ken dagiti bitwen. Naaramid ti lubong babaen ti panagsauna. Ti maud ti amin nga adda babaen ti panagbilin na. Naragsak ti nasyon na pinili ti Apo nga agpaay ken kuana. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng ken kuana. Wen salwadan na dagiti agtalek ti agbalbaliw nga ayat na. Iti patay salakan na ida. Iti tiyempo ti bisin di na ipalubos amatay da. Naragsak ti nasyon na pinili ti Apo nga agpaay ken kuana. Isaad tayo ti Apo tinamnama tayo. Isu ti mangtulong ken mangsalaknib kada tayo. O Apo adda ka kuma kada kami ti di agbalbaliw nga ayat mo. Kas iti kaadda tinamnamami ken ka. Naragsak ti nasyon na pinili ti Apo nga agpaay ken kuana. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Pagbalinen na kayo ti Espiritu nga anak ti Dios. Ket babaen ti panakabalin ti Espiritu, umawag tayo iti Dios, ako na tayo, Ama. Anak ti Dios, dagiti idalan ti Espiritu ti Dios. Ta saan na kayo nga pagbalinen at agabo ti Espiritu nga inted ti Dios kada kayo. Saan na kayo met a pagbutngen. Pagbalinen na kayo kitdi nga anak ti Dios, ket babaen ti panakabalin ti Espiritu, umawag tayo iti Dios, ako na tayo, Ama. Makidanggay ti Espiritu ti Dios, kadagiti Espiritu tayo, amang ipakaammo, nga anak na tayo ti Dios.
Agsipod ta anak na tayo, tawidan tayo dagiti iduldulin na bendisyon, nga agpaay kadagiti tattao na. Makipagtawid tayo met ken Kristo, kadagiti indulin ti Diyos nga agpaay ken kuana. Tano makipagsagaba tayo ken Kristo, mairaman tayo tumet iti gloryana. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo. Dayawem tay ti Apo, Diyusan na yagna, itek tay kenkwana, ti dayaw nga awan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Sa kamanan. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria timi Pai, kung Apo. Napandag iti sangapulo ket maysa nga adalan ijay Galilea, iti bantay nga imbaga ni Jesus apapananda. Idi makita da ni Jesus nagdaydayaw da kenkuana, numan pa'y nagdwa-dwa ti sumagmamano kadakwada. Immasideg ni Jesus ket kinunana, na ited kanyak ti amin apan nakabalin ijay langit ken ditoy daga. In kayo nga rod kadagiti amin at tao iti amin a lugar, ket pagbalinen nyo ida nga adalak, bunyagan nyo ida itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo, ket isuro yo ida nga agtungpal kadagiti amin nga imbilin ko kada kayo. Laglagipen nyo nga adda akto nga agnanayon kada kayo, agingga iti panungpalan ti lubong. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Kablaawan nyo man ta kaabayo, ti Apo at daking ka. Kunayo. Napaya nga dagiti daduma ka na saki na kumyo nga mga kablaaw. Ang kay mamati nga adda ni Apo Diyos ita kaabayo. Trinidad. Ti solemnidad tayo tata. Mamati tayo, may sa a Diyos nga addaan talo a persona. Adda parokya nga nagyanak. Adda na asidag di simbaan tinagan na Trinidad training. Namindwaan na balo may kaysawa nang asawa ti maikalo iso nga may sa a training talo na asawa na. Kaapayangan na tayo na nagsakit da apo hamumo lang nga kinulam kun nakahamot apo hamumo lang nga pinatay haamot apo iso narigat nga asawaan ti training. Yung nga may sa a training talo ti asawa na. 3-in-1, uso daytay kapita yung nga 3-in-1 niya. May sa akape nga talo ti ramen na. No maburing ka, imbes nga makichismis ka, pag sisinaam di ramen na, gatas, kape, asukar, gatas, kape, asukar, gatas, kape, asukar, gatas, kape, asukar. Ito'y tayon, gatas, kape, ken asukar. 3-in-1. May isang subject, may seminaryo daytoy. Ibagbagami, Didio Trino tinagan na. One God and 3 divine persons. Ado ti bumagsak. Narigat.
Abos ta di jay Professor Meidik at Monsignor lumakayon, duwati ang chokos na, isukat na di pagkita na kada kami, sukatan na no agbasa, sukat na, kita na kami, sukatan na nagbasa, pimusa yun, ikarkararagan nyo. Di yu trino, 3 person, dahito nga rin ti pamati tayo. Nga daytoy may sa ti Diyos. At dadagiti sa bali, na dumaduma nga sekta, nga kakabsat tayo, na dumaduma nga pamati, sinaggay sada, adda mamati laeng iti ama, awan ti anak ken Espiritu Santo, adda mamati laeng ti anak, adda mo't pure spirit laeng ti Diyos kadakwada. Datayo may sa 3 in 1. One God and 3 divine person. So nga kitain nyo di mamati ak nga lualo tayo, mamati ak ti Diyos ama man nakabali namin, mamati ak met ken Kristo, mamati ak met ti Espiritu, 3 in 1. Kakas ano nga ilawlawag tayo daytoy. May sa Diyos at daan talo persona. Daytoy gamin, it remains a mystery, ulit-ulitan tayo. Misteryo nga rod. Ti misteryo, kayat na nga saon, mapasamak, ngam narigat tayo nga maawatan. Ti milagro, kayat na nga saon, narigat nga, milagro, narigat ang mapasamak, haan? Kala ko mga rod, joke da nga nakabaybayagan ka na, yun da nga ibagbaga. No nagsikog ni Madre, at the misteryo mapaspasamak. Sumursurot ken pade. Di mabalin nga agsikog di Madre, mabalin ang agsikog di Madre ta babae, haan? No ni padi nagsikog, muliog milagro datan, haan pulos ang mapasamak. Oray tari gagayan na. Madi. Di nga rin ti misteryo. Kaya't na nga saon, mabalin ang mapasamak, ngam narigat tayo nga maawatan. Dahil basit nga utek tayo, narigat na nga sagrap, mga masagrap. Magras, kung na ko mati English, tanggap nga buo, dahil ta nga misteryo, ta it remains a mystery. Nga nalaklakatay nga awaten, no, kitaan tayo, nga kas ano nga nagtrabaho kada tayo, dahil ta may sa Diyos, iti talo awagas. O muna, kanayon tayong air review da ito eh. O muna, the Creator God, the Word, ti sao pinarswa na ti lubong. Kasanod pa ng parswa na ti lubong? Let there be, anya ti kunana ti sao, ti lubong garod, idi ka guso-guso, nasipngat guso-guso, sao laeng ti adda, anya ti kunana, let there be, sanbig light, let there be light, and there was light, naadaan ti lawag, and then separation ti light ken darkness, aldaw ken malagip yu istorya na yu Biblia tayo haan. Si Siak Samuel lama kalagi palagkakabaw kay samutan. Let there be light. Sino tinamaraparswa sao? Haampay ang atimao ni Apo Jesus. Idi na parsuan ti lubungan, ang dagtan. Idi pinarsuanan, let there be light. There was light. Nagsina, rabi ikin aldaw. Adda ko daga, naparso ti daga, pinagsina na, danom, daga. Inaramid na dagiti bantay, inkabil na DJ, ima na isaw, saka na, tugot ni ang ngalaw, niya mamu DJ. Ada tugot ni ang ngalaw, ayan may. DJ, idinaaramid nan, inikan na, dinikorasyonan na, inya dagiti, kay kayo. Pinapintas na, mulmula. Hindi ko ang pinarsuan nanti, animales nya. Pinarsuan na dagiti animales, sudan dagiti makimismisa. Dagita nga animal. Nagibasa dan sapay. Amot. Pinarsuan na ti animales, aging gana ti tao nya. Santo na ginana. May ikapito nga aldaw. Mano nga aldaw ti makatawan? Nyaki, di nabayag tayo nga taon. Ay nga, 365. Pit-pito, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes, Martes, pit-pito, awam mo ti 365. Talaga nga maululaw tayo. No, kasi di pa nagbilbilang tayo. Anya, katikas tayo nga lubungan. Pinarsuan na, hindi ko naginanan. Hindi nagbiyagan ti tao.
Kanya ti representative na kunana, imbaga naman dahil man ti pag-aapaan yon. Winarswana, daadan, ken ni Eva. Nangalaan na nga rod ti abalayan na. Hindi kay ka pilosopo. Inasawan ni Cain ka pinatay na ni Abel. Ayan, awan. Nangalaan na nga rod ti inasawa na. Adan, kayat na nga sa uwan lalaki. Eva, kayat na nga sa uwan nalawag. Aduda adda nangisit, adda pura, adda lugpak ti agong na, adda sulagat, adda tagaubog nga tulang. Basta lalaki kin babae, tatan nagbasol na Willows Paradise, napukaw dati paraiso, awanan napukaw danti pannakilangan ti Dios kadakwada. Awanan ti communication ken ni Apo Dios mangibagbagala ang dagiti propeta iso dayjay. The word became flesh. Tisao, timakay. Anya mo dito nga pamati yun. Wala mga talaga. Tisao, timao. No, as one God, ti pampanunutan tayo, ti description tayo, may sa Diyos, nalaklaka nga awaten tayo, nga ibaga tayo, tisao, timao. Nya, nalawag. Ngam no Trinity, ti ibagbagam, ti ama, imbaon na, ti kakaiso na nga, anak na. Hanyo madlaw de jay, do what the description na ti Biblia tayo? Ni San Juan, ni John, the Gospel of John, kunana, ti sao, timao. Di jay sao nga na marswa, bimma ba, nagkalasag. The same, the Father, the Creator, in the jay timao, ti sao, timao, kaya't na nga sa unde jay na marswa nga, let there be light, let there be, amin niya pinarswanan, timao, kaya't na nga sa one in the same, bimma ba. No as one God dayjay. Ngem no Trinity ko na tayo, imbaon na, ti kakaiso na nga, naalayo di puntos na. No Trinity ti pagsasaritaan, imbaon na, ti kakaiso na nga, anak na. Ta isalakan na ti lubong. And then, Jesus came, insuro na tayo ti pudno, imbaga na ti pudno, napapatay, nagungar, imulis sa dilagit. Saanen nga umay tumanen nga maiyanak? Haan nga man, iyanak to man no December. Ay sus, apo, kino kaya yumag ka no December ka, iyanak yuman ni Kristo. Apo, ka 2,293 mo tatawon ni Apo Isus, nagkara iyanak mo, kakaasi mo ni Maria nga agkaraanakan Rambakan tayo dahi tanga pan nakaiyanak, ngam imulin. Inya nga ti inaramid na iso dahito, imbaga na ti Ebanghelyo tayo, inya ti imbaga na ti Ebanghelyo. Go forth to the whole world. Go! Apang kayo, tintiro alubong, bunyagan nyo ida, itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo, kat laglagipon nyo, dato'y tabilin, naglatak dato'y bilin, laglagipon nyo, baga na last sentence dati Ebanghelyo tayo, laglagipon nyo nga adda akto nga agnanayon kada kayo, aging gana ti panungpalan ti, iso nga rod nga ti Espiritu Santo, the love of the Father and the Son, di ayat ti Ama, di panaginayat da, the love of the Father and the Son, iso ti Espiritu Santo, iso ti adda kada tayo. Kinlaglagi pa nyo, adda akto kada kayo, aginggat panungpalan ti lubong. One in the same God, adda kanya tayo. Haan ano, datay gamin nga Kristiyano, tattao no daduma ka, ti panangipag-arup tayo, ti Diyos ka, di jay kangitingitan ti lang langit. Nagaddayo. Cannot be reached. Kailangan di cannot be reached. Baba nang kay garod. Haan ti Espiritu Santo. Dadtoy adto'y puso tayo. Adda kanya tayo. Kadagiti aktibidades tayo. Dadtaabay mo. Ngam na nga grup-grupang Espiritu Santo takaabay mo. Amukit kitaanan. Dadtoy akan niya tayo ti Espiritu Santo. Isugarod ti mang tartarabay tayo. God the Father, the Creator, became flesh, God the Son, Jesus Christ, the Holy Spirit, Sanctifier, mangpaspasanto, kanya tayo. Ne, pa yun, nakamisuot, hello. Nakamisuot kayo, maamin ang kalama lang.
Iso mangpaspasan to kanya tayo, agtrabaho kada tayo. In this kas tayo man ni dinaudi nga Domingon, ti Espiritu Santo yo ulog ti Espiritu Santo kanya tayo. Anya dagiti gift of the Holy Spirit. Wisdom, understanding, knowledge, fortitude, fear of the Lord, piety, counsel. Dagiti sagot na idinabunyagang ka, nadagdagan, idinagkonperma ka, maimaldit kumaking ka ti sagot ti Espiritu Santo kunana na imaldit kanya tayo. Isugarod nga adda kinasirib. Iso nga naagmumuno ka. No awan laki mauawata mo tatuggareng ka. Ayan na ti Espiritu Santo. Awan laki nasayaat nga maibagamutin. Ayan na ti Espiritu Santo. No ang ka makaaw-awat. Ada tao nga makauawat. Diyak amo no papilit, daldal, kada kulit, kada anyatan, duldog. Espiritu Santo, DJT gifts na kanya tayo. Iso nga, nadapila na sayaat nga pa nagpampanunot mo, nadapila pa nakaawat mo, agin inawat kay pala, ada Espiritu Santo. Anya mo ti fruit of the Holy Spirit, bunga, love, nya, patience, peace. Lagi mo tibungan na, iso nga, damerpak nga, dapay la rumwar nga ayat idtapusom, kayat na nga sa uwan, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo king ka. Niawan san tao, apo nakariing kapay, no adda pay laeng kinaanos kintartarigagayam pay lakapya iti pamilyam iti gimong mo agtrab-trabaho dadta ti Espiritu Santo pamilyam dadtoy ti mo pampanunutin yun sa agga po sa dilangit nga maibaltuog kanya tayo haan dadtuyen na imaldit garuden iso nga damerpak nga adda pay latarigagay mo nga agbutan kini Apo Dios umay ka pay laeng agdaydayaw ken kuana ta kaya mo tinaanayas nga panagbiag na kapya nga panagbiag agtrab-trabaho ti Espiritu Santo king ka. Apay nga adda ka pay ti simbaan kaya mo nga rod nga grasya ni Apo Dios tapno adda kapya adda tal na adda ko mayat agtrab-trabaho ti Espiritu sapay kumata inayaban na kay ti Espiritu Santo tatangal daw. Hello. Madapay naggapod yung bagyaw. Kung nada ka na siya at man, may kayo makimisa, nagaddayaw, nagpudot ito, aglingat nan nga bigbigat. Naglamiis nga ron ijay. Wun apo, kaya siya at may kayo makimisa, haan, o may mikitaan, osto nga natay takukom, o may damalagayang makiminatay. Handa mo nga umay sa... umay da kano kita osto nga natay. Apa nyo diba nagkuwakas ano nga? Di damerpak na inawis na kadti ka kaya mo pala ti kapya kaya mo ti tal na ti kaunggan. The Holy Spirit is working in us. Nga dapat nag-text ta, nag-message ta tayo, nagayim ko kunana apo mabalinti agkonpesar, kunakmat into no malpas ti misa. Tarigagayan na pala ti kapya ti kaunggan, hanga trabaho Espiritu Santo dayta. Haang gargaraw pala ang ti Espiritu Santo kanya tayo. Rinaen nyo ang rinaen tayo ang amin. Ti trabaho ti Espiritu Santo kanya tayo. Kas ano ko ma? Ito'y trabaho amin nga adda kanyam. No adda humility. Amin nga adda kanyam. Takinaba nang mo bigbigam ko naggapukin ni Apo Dios gift na kanyak na ito'y. Thank you Lord. Nadda sirib mo. Ala inted na nga wisdom. Knowledge, panakaam mo. Haam mo nga bigbigan nga gift of the Holy Spirit dayta. Ngam no kunamon ka. Naglaingak niya. Syakti ka lalaingan niya. Syakti ka baanangan niya. Syakti ka laingan ti diskarte niya. Syakti ka sikatan niya. Tinagi ko amutan, that is pride. Humility, ti gift, na the fruit of the Holy Spirit, pride, against the fruit of the Holy Spirit. Isungard nga no na parang magjirinam na nga to jirinam matay Espiritu Santo kanyang di agasawa apay nga agririda adda pride tinang sitan marigatan di Espiritu Santo nga mangurnos. Gusto niyo ko na understanding, love, patience, aginanos kayo.
Agtrabaho ti Espiritu Santo. Ay, ang tata. Dakit tinasanton a misa. Kuna ni Apo Padi, ibaon mo ta Espiritum, tapasantun na kumada gito'y adaton, ta agbalin, abagi, kendara, ni Apo mi, Sino mga aramid? It's not me, never nga siya. Wan makatulong ta na ordena na, ngam de jay Espiritu Santo. Idi binunyagan da kayo, imbuyat ni Apo Padi, na ikat di basol at hawid, na incorporate ka ti simbaan, iso kunana nga dagiti makipagtawid, iti sani, dagiti parabor ti Diyos, na bunyagang kangarod. Iso nga no, nagiwaras ang tigrasya ni Apo Diyosen, addan tawid mo, addan lugar mo, iyay langit, taanak na kangaruden ti Diyos officially. Iso nga di grasya, nakaagayosen paraking ka. Iso garod nga kunak, niinang ko kumaidi. 13 kami agkakabsat no agiwaras ti plato 13 ta anak na kam nga rodan ngam di basita agka plato kayo kunada kasi kanya mi idita awang garod ma plato mi da kayo sigod nga adda plato da kami agka plato kayo agka plato kam kiname manang ko agka plato da ading ko kasi kami idi di pa napadasan ti nagkakaplato ta da kayo met ke social styro wehe kani jay di kunanan di grasya na incorporate idi bunyag. Idi nagkasar, dagiti nagkasar. Nagkinarida, binindisyonan na, by the power of the Holy Spirit, nagbalin a sakramento, napasanto day ta akasar. Isugor timang paspasanto, mawatan nyo, iso timang isursuro kanyam nga agay-ayat. No, adda pa'y latarigagay tapusom nga agayat. Agtrab-trabaho ti Espiritu Santo king ka. Ngam no ti pampanunutom kinaman naging bubukod against the will of the Holy Spirit. Landiya man ngagsasao laman. Hello. Napanak di Belyasis di kalman inawis Dr. Archdiocese of Ordaneta nag-share basit. Nagadayo, nagrigat, nakakukuha. Ngam gaputa, no awag ti Espiritu Santo, lama panak. Iso timbagak kadakwana, manotawunan. Nga agkong komunyon ka, manos ako na komunyon mo, manugarong nga hostya. Ngam no awan man lati panang tukain na nga agayat ka, talabagbagin ti pampanunutom, ayan na ti serbi ti Espiritu Santo agtrab-trabaho kada tayo. Aging gatatawan, ng awatan bagi ni Kristo, amen. Imbes nga di bagbagi di Espiritu Santo ka, agayat ka na pudno, agserbi ka, kitaam ti pagimbagan ni kabsat mo, tapay la pagimbagam ti pampanunota, awanan. Bukod mo nga pakaiday-dayawan, bukod mo nga pagimbagan, hanga pagimbagan ni kabsat mo, ayan na ti Espiritu Santo. Kayso nga ro data, normwar katibigat na bumangong katibigat, habang nga kupinong tapungan mo nga aga, ay ulis mo nga, kung isim-simpang tapungan mo nga agat katay, anya ti umuna nga panunutin, anya ti ayat ko tata, nga maipaay ko, idi kakabsat ko, agtrab-trabaho di Espiritu Santo. Ngam no ti pinanunot mo, anya ti maalak kin ni kabsat ko, inya ti pakaitan ukak ita nga aldaw, anya ti pakaiday-dayawak, nagsiglatak, naglaingat, natanukak, Narigat, isungarod nga ti Espiritu Santo, agtrabaho kada tayo. No daduma, kakaasimot, apaya matay. Kakaasimot, apaya malipliputan. Kakaasimot, apaya no daduma, haamot nga, di pagayatan ti Espiritu Santo ti masursurot. Kunana nga roden ka diocese or parish or family bombarded ulit-ulitan tayo by a program or rules and regulations but not anointed by the Holy Spirit. Tabu, baloni. Kala ko madya pagtrabahuan nyo. At na nasiglat, nagagat nga agtrab-trabaho ng silent laeng. Mas sikat to pa'y laeng tay pasipsipan. Hello? Nagiti umasi asidag, mas sikat to pa'y laeng. Apaya, malipliputan mo't ati Espiritu Santo no kasdyan. Nga kakaasim mo't ati Espiritu Santo nga isugarod nga, Spirit of Truth.
kinapudno, dayay. Iso nga tatakakabsat, kuna tayo, where is the Holy Spirit, dadtoy, dadta, bagbagaan na kang inaldaw, paspasanton na ka, nyati baga na, no adda na nagkamali, understanding, pan nakaawat, no adda parabor na kanyam, love, no adda nagtinang sit, ngumato, adda gulo, peace. No adda sirib mo, iburay mo. Iso ano, habang nga tartarigagayam pa lati umay nga mangpasanto tabiyag mo, the Holy Spirit is working in you. Agtrab-trabaho ti Espiritu Santo kada tayo, iso garod nga, uray deta pamilyayo, kinapintas nga rod nga, daw-dawaten tayo, apo anon taram ka diti Espiritu Santo deti a pamilyami, tamaaddaan kami kadagiti sagot na, tapno agbunga, the fruit, ti ayat, kinapudno na unag apamati panagserbi. Iso nga kuna tayo kakabsat ti Espiritu Santo, haan ang adayo, ti Diyos ang adayo. The Father, the Son, na po Jesus, I will be with you kunana in my spirit. Haan ang adayo kanya tayo, adda kanya. Sugarod nga kuna nga na inyo. Kita ta kaabay mo, wow, nagsanto, napunpunod ti Espiritu Santo. Isungarod nga rinaan tayo, ti pagarup tayo mo ti Trinity ka nagadayo, haan adda kanya tayo. Just feel, rinaan tayo laeng, awaten tayo laeng. Iburay mo laeng, dagtakan niyam. Ado ti ibagana kanyam, agserbi ka. Ikarkargatam ti agsingsing pat uray no na itublak ka. Nyati ibagana kanya tayo, agpakumbaba ka. Uri no, adda tumangtang sit, uri gungundawayan da ka, agpakawan ka, mamakawan ka. No, adda pala kasi nga tarigagay mo, agtrab-trabaho pay laeng. Ngam no, the deadening of conscience, no natay di konsensya mo hanggang makatrabaho ti Espiritu Santo. Amin nga ipagurup mo nga aramida mong kuuston. Hamo ma-realize ti dayay basulen. Hamo ma-realize ti madin. Madadaulen. Ang sanctity of marriage, tata, ang agdib-divorce, ikukwada ti diborsyo. Ado ti apektaran na nga Filipino values tayo no mapalubusan dayta. Dakkel ti apektaran na dagiti Filipino values tayo data strong family ties dadaulen na respect to the elderly panagmano awan ay maininot nga mawara apaya kas ano nagasawa da nagsina da nagdivorce nagasawa agreunion da agmano nga iyo ubing detoy agmano akman itoy nangitarayan ken ni tatang ko agmano akman tinanglipot ken ni nanang ko kunam nga rod. Awan ton aga amutay tulaengan nga mapukaw. Kanya tayo nga nakapandas pay laeng dagitoy nga values Filipino values mayat pay laeng but our next generation kakaasidan tong agsuffer no mapalubusan dayta. Isu ti kung kunak kararag tayo tadi ko ma-decision da maiyan nurot ti pagayatan ti Espiritu Santo. Ala kakabsat na namon nyo Espiritu Santo. Palubusan nyo nga agtrabaho kada kayo. Di kinaimbang nga kananakem, good counsel dadtakan niyayo, irwariyohan nyo iyem imot, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo. Nala na Santo na Trinidad, addakan niya tayo, hantay nga adayo, salsalukuban na tayo, iwan-wan-wan na tayo. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, ana marswa iti langit ken daga ken kadagiti amin a makita ken di makita bugbog tong anak ti Dios nagtao ti ama ti sakbay ti amin a tiempo Dios a nagtao diti Dios silaw a nagtao diti silaw napaypayso a Dios a nagtao ti napaypayso a Dios naianak sana naparswa Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulo ga naggapo sa dilangit, kat nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kastamet anay lansa iti krus, gapo kada tayo, iti pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuog ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit kat si tutugaw, iti makannawan ti ama. Umay tumanen na si dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, kan dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga.
mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biag, isu agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti may maysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay. Inkeddeng ti ama, ti man nakabalin anamarswa kada tayo, nga isalakan na tayo ti anak na nga imbaon na. Isalakan na tayo ti anak na, ket imbaon na ti Espiritu Santo, tapno taginayunen na ti biag, ken pamati tayo. Intay ita idatag, dagiti kasapulan tayo, iti Diyos tayo amay may sangem talo a persona, ket iti tonggal panggep ko na tayo, apo denggem kad dagiti anak mo. Kas kadagiti apostoles, na ibaon dagiti obispo ken papadi nga agserbi iti pagarian ti Dios. Idawdawatan tay ida tapno kanayon asiriregtada amang pasingked kadagiti bilin ti Apo ket saksyanda ti ayat ti maymay sa Dios iti tallo a persona. Kumararag tayo. Apo denggem kad dagiti Paset ti panagturay ti Dios ditoy lubong ti gobyerno. Idawdawatan tayo dagiti mangiturturong iti gobyerno tayo. Tapno si pupudno da kuma amang itrabaho ti pagsayaatan ti kaaduan ket mayan ninaw ti ayat ti ama ket tungpalen da kuma dagiti akemda amayan natop iti nakristyanuan a panagserbi. Kumararag tayo. apo denggem kad dagiti anak. Gapu ti bunyag anak na tayon ti ama ket makipagtawid tayto ken Kristo. Agpaay kadagiti mailupit-lupit, may daddadanes ken agsagsagaba, tapno masagrap da kuma ti panagbiag, kas may tutop iti maysa nga anak ti Dios. Kumararag tayo. Apo denggem kad dagiti anak. Amin a nabunyagan itinagan ti Dios Ama, Anak, ken Espiritu Santo, na ibaon a makiranod iti misyon ti simbaan. Mga saba, agserbi, ken mangsaksi. Agpaay kada tayo amin ano bunyagan, tasiriregta tayo kuma nga makipaset ti misyon ti simbaan, para ti panakaisaknap ti pagarian ti Dios. Kumararag tayo. Apo denggem kad dagiti anak. Nagsagaba ti anak ti Dios, natayngem nagungar iti may katlo nga aldaw. Agpaay kadagiti kakabsat tayo apem musayen, tapno maiturungdan iti saklang ti Apo, ket sagrapendan ti bunga ti papatay ken panagungar ti Kristo, ket makipagragsakdan kadagiti anghel ken sa santo sa di gloria. Kumararag tayo. Apo denggem kad dagiti anak. Agulimek tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggem kad dagiti anak mo, manangaasi ken managayat nga ama, patgam dagiti araraw mi nga anak mo nga agrokbab ken ka babaen ti Espiritu Santo. Pasengkedam ti panagtalikmi ken ka, gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi.
Pagbalinen midana santuan na bagi kendara. Amin gadang ikaminasma. Babalen ibalikas ang kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan na iglesia na o Dios nga apo mi ti panangawag mi itanagan mo pasantuan ket dagitoy a sakripisyo. Aramiden na kam kumaadato na makaayayo ken kagapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin gatag nanayon a Dios. Tasika agraman ti bugbog nga anak mo ken ti Espiritu Santo may maysa ka a Dios ket may maysa ka nga apo. Saan ati kinamay-maysa ti maysa persona no di ket ti kinatallo dagiti personas iti may maysa a Dios. Tatipatyan mi kas impakaammom maipapan itadayag mo. Isumet laeng ti patyen mi maipapan ti bugbog nga anak mo ken ti Espiritu Santo ket awan ket ti agigidyat wenno idumdumami. Iti kasta ti panangipaduyak-yak mi tinapaypayso ket agnanayon a kina Dios mo. Agpagrukbaban mi ti panagigidyat dagiti persona yo. Ken kastamet ti kinamay-maysa ti kina Dios yo ken ti pinagpapada ti dayag yo. Daydayawen daytoy dagiti angheles ken arkangheles, dagiti kerubines ken serafines, ket di daman agsarday nga ti inaldaw. Ikan kantada ti maymaysa atimet ket kunada. Santo, Santo, Santo.
iti kaatuan, madaydayan, Dio may tinagan ti Apo, Hosana iti kaatuan. Pod noon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritum amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, kiti paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama iboyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado atat tao, tapno mapakawan dagiti ibasbasol, aramidan yo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babay, ikrus mo kay kapanagungar, kung kami sa yata ang sigaran mo po sa kalupungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan banagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parairayam ti ayat na Diyusan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasin. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa, dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami, aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to ken inggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanog ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa Ay kaya kumahinatan Dumeng ibagaya matungkal inaten ito'y nagkakasarinangin ito'y nagkakasarinangin. Iden ka naman
mi, atas met pamakawan mi, inipasun nagiti nakapasul kadagami, dinakamek bay-bayan magmandugo, iti suliso, iti dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi. Kan iti yaay neso Kristo, anang isalakan kada kami. Takukuan iturayo di panakabalin kandayaw, tagnanayon na din tuwang sardan. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibati kada kayo. Kapya nga gapo kanyak ti ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam. No di kat ti pamati ti iglesyam. Katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kangagbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Sa kamang Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing, o may kakanya, anti may salain na saong, mapaimbagton.
Basta ngayon nagserbiyan ng darasinan ko. Musika, inilig-ilig, musika, isinawi, di gabay kayo, magserbi, musika, di gabay. Entay ka, Tumasan ni Diyos, grasya ni Maibos, ibagay naman. Kumararag tayo. Aramidam kadi o Apo ket Dios mi, iti panangawat mi iti daytoy a sakramento ti Eucharistia, ken di panangipaduyak-yak mi iti kinatallo dagiti personas, iti maymaysa ken agnanayon a Dios, agpaay a pakasalakanan ti bagigan kararwami, gapo ken Kristo nga Apo mi. Kayat yung maamuan na sino ti padiyot ti Apo? One, dumngag kay to jay DCNS into no alas 6 na rabii. Segon timbagada iso kano ti panang-announce ni Apo Obispo kadagitay assignment ti papadi no kayat yung maamuan dagitay hanapay amo ti assignment na taddametten naka-assign idi pala December amo dametten ti assignment dan. So lang ati denggen yon dagitayen haampay nga hanyo pay amo no sa dinno papanan na alas 6 kun nadamet Apo ala ken no tari gagayan nyo maamon na sinupadi yo ditoy agdengeg kayon to. Ngam no marites kayo tanaamuan yon inya pay lapang denggan nyo nya. Ti Apo adda ko mga kada kayo.
Agdumog tayo, taawatin tayo, tinadaig apamindisyon. Ti Diyos, apoon ti liwliwa ornusen na kumadagiti aldawyo, tapno makapagbiag kayo asi kakapya, ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Amen. Isalakan na kayo kumaadi agresat kadagiti amin ariribok, ket pasingkedan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na. Amen. Pabaknangin na kayo kumati Diyos kadagiti bertudes, ti inanama, ti pamati, ken tinadyosan nga ayat, agbiag kay kumaanagagat nga nagaramid iti naimbag, tapno mairagpat kay to ti agnanayon a kinagasat. Amen. Ti pamendisyon di man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken di Anak, ken di Espiritu Santo, bumaba, ket agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo iti Diyos. Kayo pinangingalaga, ket pagkaibigaragan, uniagan yun ket Anak, ket Espiritu Santo, dapat ibigay si Bayo, dapat ibigay di kayo manaman.